पासिकर ब्लक बाय खबजाक पश्चिम चाम्पासरा 3 नं वार्डनि बलेन देबबर्मा थैजाक ते बिहि लहमाया देबबर्मानो सुबाना बागै माखासे बिनि साक्सारि जायां मानबाय bo belaino sayangui 1-1.5 मास दरिया बिसनाव कलाई टंका खुबनो नुखुं सलियानि परिबार गाबोन बगे सोंथिफ्रा मथानि इंगै सुबाना फैकाता ते तिनि के सुबालाkia তিনি বিপিএল কার্ড হিনি খানাকা বিনি সিকাং সরকার রক গভর্নমেন্ট রক নক রগ্রি জাকিয়া অবনত ইন রংনি কোন ওয়ান সুং নেতং kulen hambai kini media pasungno thesa sanai hidakan mu tingsit deborma asam bari hal ni tiba mothoni khorsa dong sung tini kanaka tino west sampasra ni 3 number ward ni khorsa sini bukukjo dini besai late bolondro deborma ei bihing ni bumung ngakai lohomaya sung bini kogro khnawai tini bono sukjagya ei bini saksori rok hanyanai sung phajakachini tirba mothani ngai sung naimani belakhai bini nok nokno hanya tei bini sakwa hanya aon bagai sung sini kha sung bono khairungma tei subana musonga bagai sung phalaja khatini bin nogo oro phainunga sung phai nukha bin nokwa hanya bini saksori rok hanya aon bagai sung tini bono kisa marum 50 kg te dal alu soyabin sabano sunga boro khairo sung bono kisa suwa phakya abon bagai sung belakai sung saksai sung tamna tin bukharok srangka sung bono suwa mamani bisingtei te sung abono sung chesta khanai bini saksori hamyangno sung tebo kahangno treatment lok khaimana bagai sung biskango sung taitolangnai tei sung saimano oro phainu kha bini ration card bo BPL sung nukha gai BPL man ungtei borok sekang nogo sekang government no bono kuno suba kuno riya khosung oro phainu kha no ro letin no ro aba hero kuno go man griko haibano sung tabo sung sai tongnai ponsayat ro sung jokhon te jono asu bai khe sung abono sung tin oro tini phaimana tini 3 number ward ni tini member ko sung abono borno ko gunai sung busang dino bono nok aba letin nok sung rinan bagi sung sai tongnai asuna hambai